Құрметті көрермен, міне өздеріңізге уәде еткендей, Арифлейм компаниясының өкілі, өнім бойынша кеңесшісі Мира Жақсылықова бүгін біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Мира ханым, таңертең біздің студиямызға уақытыңыз болып келгеніңізге біріншіден көптен көп рахметімізді айтамыз. Енді сіздер өздеріңіз жұмыс жасап жатқан Арифлейм компаниясы жарты ғасырға жоқ уақыт сұлулықтың, әдеміліктің жаршысына айналып келеді. Осы уақыт халықпен бірге болудың сыры неде деп ойлайсыз? Жалпы негізі Арифлейм компаниясы әлемнің 60-тан астам мемлекетінде жұмыс істейтін швед косметикалық компаниясы. Біздің өнімдік портфолиомызда Швецияда өңделіп, әлемнің 5 елінде шығарылатын, жеке зауытымызда шығарылады бұл өнімдер. Бүгін Арифлейм бірегей бренд ұсынып отыр, бұл Novage Collagen жаңа өнімі. Бұл қартаюға қарсы күтім саласындағы ғылыми жаңалық, ол арқылы әжімен құтылып, әрі бойыңызда сергектік пайда болады. Рахмет жауабыңызға. Енді бізді қыздарды, әсіресе қыз келіншектерді көп мазалайтын бір сұрақ қойғым келіп отыр сізге. Нәзік жандылардың көпшілігі түрлі дақтар мен әжімдерден енді зардап шегіп жатады. Әсіресе қазір көктемнің жарқыраған күні басталды. Сондықтан да осы сіздің ойыңызша әжімдердің пайда болу себебі неде деп ойлайсыз? Маман ретінде айтсаңыз. Енді жалпы әжімнің пайда болу ең басты себебі бұл коллаген деген ақуыздың деңгей төмендеуі. Әжімдер негізі әйелдердің жас шамасын көрсететін басты белгілері екені бәрімізге мәлім. Оны Арифлейм өткізген белгілі бір зерттеуіміз болды, содан білдік, H reflux деп аталатын. Жалпы коллаген бет терісінің құрамы мен шымырлығына жауап беретін ақуыз. Сол коллагенді үлкейту үшін біз көптеген косметикалық өнімдерді жасаймыз. Сонда Мира ханым, сіздің ойыңызша беттегі әжімдер мен дақтарды кетіруге коллагеннің сіңіретін жаңағы еңбегі зор дейсіз ғой. Коллаген, құрамында коллагені көп бар, кремдерді пайдалану керек. Коллагенді негізі одан сайын синтез дейді ғой, синтезді жоғарылататын өсімдік компоненттерді қолданамыз косметикамызда. Жаңа ғана бір Novage Collagen деген новый жаңадан шыққан бір продукцияны айтып қалдыңыз. Жалпы осы қартаюға қарсы Novage Collagen-нің құрамына не кіреді? Novage экологенің құрамына өте мұқты екі құрам кіреді технология. Бұл үш пептид технологиясы дейді, және де өсімдіктердің бағыналық жасушасының сығындысы. Сонда сіздің алып келген жаңағы соңғы осы уақыттағы сіздің компанияның ұсынып отырған өнімі осы. Осы өнімі жаңалық. Осыны бізді көріп отырған барлық қыз келіншектерге өзіңіз көрсетсеңіз. Бұл топтаманың ішіне 7-6 өнімен тұрады. Бұл біріншісі әрине бет жуатын гель-пенка деп аталады. Беттің, мысалы, макияждан, шаңнан, мысалы, тазартатын гель-пенка, одан кейін тоникпен сүртеді бетін әрине, бетті әдемілеп, сергектік береді. Одан кейін, бірінші тазалағанан кейін, көз айналасына жағатын крем болады. Себебі көз айналасына ең бірінші әжім пайда болады. Мысалы, 25 жасынан жоғары сол жерде әжім пайда болады. Одан кейін, көз айналасына крем жаққанан кейін сывыртқа дейді. Құрамында ең көп пайдалы компоненттердің бар. Сол сывыртқа да болады. Әрине, және күндіз жағатын, және түнде жағатын крем. Сол жалпы топтаманы бірден қолдану керек. Ол бөлек-бөлек өнімді қолдағаннан көрі, бәрін бірден қолдансаң, сонда 7 есе үлкен әсер аласын. Негізі мен өз басым бір компанияның өнімін алсам, толығымен алам барлығын. Сол сияқты бізді көріп отырған қымбатты қыз келіншектер, тағы да естеріңізге сала кетейік, бет күтімінің жаңағы жақсы сіздерге жаңағы әдем болуына тағы бір кеңес. Толығымен алыңыздар, қай компанияны таңдамасаңыздар да, толығымен алсаңыздар, ол сізге кәдімгідей көмегі тиеді. Әсерін береді. Енді бұл өнімнің бағасы қанша? Соны білейікші. Бұл өнімнің бағасы 21.990 теңге болады. Осы толығымен барлығын алған? Толығымен барлығын алған кезде, 21.990 теңге. Қыздар, келіншектер. Және бұл өнімдерді, сіздердің осы шығарған өнімдерді қайдан алса болады?
Қалай тапса болады? Бұл өнімдерді әрине біздің кеңесшілерімізден алуға болады, я тіркелген компания Арифлейм кеңесшілер. Немесе сайтқа кіріп, arifleim.kz деген сайтына кіріп, сол жерден танысып, құрамымен, я бағасымен танысып алуға болады. Тапсырса сол жақтан беруге болады ғой. Тапсырса да әрине сол сайттан беруге болады. Бүгін студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Өзіңіз де сұлуланып әдемі болып жүре беріңіз. Өніміңіз сияқты дейінші. Көптен көп рахмет айтамыз. Ал құрметті көрермен, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы болған осы компанияның маманы, осы саланың маманы, яғни Мира Жақсылықова болатын. Ал көрер қызық бізде, арнамыздан алыстамаңыздар.